مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين والصحابة والتابعين والتابع التابعين وكلهم أولياء الله في السماء وما في الأرض وفي البحر. وكلهم مؤسسين جمعية أهل السنة. وكلكم مشايخنا مشايخ مشايخنا. وإلى أمي وأبي والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwan fillah, sidang jamaah subuh yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, syukurillah, kita baru saja melaksanakan salah satu sunnah Rasulullah di subuh hari, di subuh Jumat, yakni membaca dua surah. Pertama adalah Alif Lam Mim Tanzilu, kemudian yang kedua adalah Al-Insan. Cuma banyak imam yang tidak tahu bahwa sebenarnya yang sunnah adalah membaca dua surah itu, bukan sujud tilawah. Sehingga kadang ada imam hanya membaca Alif Lam Mim Tanzilu. Dia potong dua. Padahal sunnahnya adalah membaca dua surah di subuh Jumat. Cuma kebetulan pada Alif Lam Mim Tanzilu itu ada ayat As-Sajadah, sehingga kita sujud tilawah. Itulah sehingga salah satu dari masailul arba ulama kita di empat mazhab itu, ada yang mengatakan ketika ada imam yang sujud tilawah di subuh Jumat, hanya sholat subuhnya untuk sujud tilawah di subuh Jumat, maka sholat subuhnya tidak sah. Itu bahayanya. Yang mengatakan kalau ada imam hanya melaksanakan sholat subuh di subuh Jumat itu karena mau sujud tilawah, maka sholat subuhnya tidak sah. Itu bahaya sekali. Itulah sehingga kita, imam kita karena paham betul, makanya dia membaca dua surah. Pertama adalah Alif Lam Mim Tanzilu, yang kedua adalah Insan. Itu memang sunnah. Dua surah ini disunnahkan oleh Rasulullah dibaca di subuh Jumat. Gitu. Nah, kemudian kenapa sebenarnya hari Jumat itu menjadi hari yang istimewa, yang kita istilahkan dengan Sayyidul Ayyam. Istilahnya kui pabbasa Ogi makkeda pangulunna essoe. Sitongenna iya ko kui lalenna agamae, setiap segala sesuatu yang ada di muka bumi ini pasti engka naistimewaka Puang Allah Ta'ala dibanding yang lainnya. Pasti. Malaikat jolo, malaikat yang paling istimewa itu adalah malaikat Jibril. Karena mulai dari mengawal Rasulullah sampai mengantar wahyu. Itu istimewa betul. Kemudian yang kedua, nabi yang istimewa adalah Rasulullah. Walaupun engka risseng makkeda ulul azmi itu. Tapi yang paling istimewa itu adalah Rasulullah. Dari semua nabi, khatmul anbiya, sayyidul syuhada, sayyidur ruh. Beliau adalah Rasulullah. Kemudian, bicara tempat, itu juga ada yang istimewa. Disebutkan ada tiga masjid, Masjidil Haram, dan termasuk juga Masjidil Aqsa. Kemudian Masjid Nabawi, itu istimewa. Karena sholat di masjid ini, itu ndak sama pahalanya di masjid yang lain, walaupun masjid. Itu diistimewakan lagi oleh Allah. Kemudian, kayak masjid kita ini, ya masjid kita dari semua tempat itu istimewa. Pahala sholat di samping masjid dengan di sini itu tidak sama. Bukan karena bangunan ini, Pak. Bukan. Itu memang karena tempat ini. Ya memang to onrongi. Nasaba magai. Ini penting saya kasih tahu. Wettunna idio Nabitta, air mandinya Rasulullah itu tidak jatuh ke tanah. Iyatu wae diona Nabitta, de nabuang lokko tanah. Itu lari naik. Setiap air yang ditumpahkan untuk dimandikan Rasulullah, itu airnya berputar naik. Itu tidak turun ke tanah. Dan itu naik ke langit. Di satu riwayat mengatakan itu sampai ke langit ketujuh. Kemudian air itu kemudian turun bersama dengan air hujan. Dan di mana ada tetesan air mandi Rasulullah jatuh ke tanah, pasti ada masjid di situ dibangun sebelum dunia kiamat. Iyatu ampai masigi e tania onrong sembarang. Maka ketika ada orang membongkar masjid, nabongkara i masigi e nappa dia mengambil. Biasa kan engka makkoro, engka masigi ibangun karena wakaf. Kemudian engka anakna bongkarai, nappa nala. Ada seperti itu, maka itai, tidak mungkin, pasti de nulle madeceng. Kenapa? Karena itu sudah ditakdirkan oleh Allah bahwa tempat ini adalah tempat untuk sujud, karena air mandi kekasihnya jatuh di situ. Itu istimewa karena bicara tempat. Kemudian kita bicara waktu. Ya, ko to mabbicara waktu, dalam satu tahun kan ada 4 bulan yang disebut dengan bulan haram. Kita melakukan kebaikan di bulan itu tidak sama dengan bulan lain. Bahkan ada hari yang disebut di dalam Al-Quran, walayalin asyr, 10 hari. Yang pertama, 10 hari pertama bulan Zulhijjah. Yang kedua, 10 hari pertama di bulan Muharram, sebut dengan Asyura. Kemudian 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Itu walayalin asyr. Diistimewakan lagi oleh Allah. Kemudian, dari 360 hari dalam satu tahun, ada enam malam yang istimewa. Malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal, dan sekaligus malam Jumat setiap pekan. Itu istimewa. Kenapa? Karena pintu langit dibuka oleh Allah. Nigi-nigi millau doang, pasti doanya mustajabah. Itu enam malam. Kemudian kita tarik lagi dalam satu minggu, itu malam Jumat. Ditarik lagi dalam 24 jam, Allah bagi lagi. Yang pertama, wa bil ashari hum yastaghfirun, di waktu sahara, macawe tama subuh. Yang kedua, sesudah sholat subuh sampai waktu syuruk. Kemudian yang ketiga, menjelang tenggelamnya matahari. Yang keempat, antara maghrib dengan isya. Itu waktu yang diistimewakan oleh Allah. Siapa yang menjaga empat waktu ini hanya bermunajah kepada Allah. Salai jama-jamang linota. Iyana melo labu matanna essoe, pappisaui jama-jamang linoe. Magai, iyako meloki mitai dalle'ta de namarejji turusu. Yang kedua, aja tasalai masigie narekko depa napita tanae. Magai, supaya iyaro dalle'e tennia idi murusu inangka pole. Dan itu dijamin, Pak. Magi Nabitta nasuroki jagai eppae wettue. Pertama, di waktu sahara, 15 menne melona tama subuh. Karena di situ malaikat penjaga siang itu sudah turun. Makanya konsensus ulama itu selalu menggunakan ayam. Makkeda iyatu manu laiye, ayam jantan kan de noni ko de nita malaikat. Tennia manu birang, ah. Iya ko ayam batina itu kan makkoto mi, de noni. Ayam jantan. Makkeda Nabitta, ketika ayam jantan berbunyi, maka berdoalah kepada Allah, karena sesungguhnya ayam jantan itu bisa melihat malaikat. De noni bawa tu manu laiye. De noni sembarang. Dia akan melihat malaikat, kemudian dia berbunyi. Kega wettu noni monie, manue? Melo tama subuh, satu. Yang kedua, sekitar jam 12, itu sepertiga malam. Noi malaikat yang untuk sholat tahajud itu. Dan itu jelas, Pak. Mau masuk subuh pasti bunyi. Magai, malaikat penjaga siang itu sudah turun dan dia melihat, pasti dia bunyi. Sebab mita malaikat. Itu istimewa itu, Pak. Empat hari, empat waktu itu istimewa. Maka tagunakan iyaro. Saya selalu sampaikan, aja lalo na urusan lino taurusu. Makkeda aga naipiga, Ustaz? Maega rupanna, idi mani bawa, meki mangaji, meki massikiri, meki tapakkoro, meki, yang penting jangan sholat sunat. Karena hampir empat waktu ini cuma satu waktu yang di, dua waktu nabagi duai. Dua waktu makanja yonroi massempajang, dua waktu makanja yonroi massikiri atau tapakkoro. Kega wettu makanja yonroi massempajang? Pallawangenna mangaribie issae, makanja yonroi massempajang. Sibawa yang kedua, wettu makanja yonroi massempajang di waktu sahara sampai masuknya waktu subuh. Iya dua wettu, tapi dua wettu de nionroi massempajang. Melo labu matanna essoe sibawa monrinna subue gangka tamana waktu surue. Aja tonroi massempajang iyaro. Jadi tabbagi dua ko tu. Jadi iya meloe massempajang okkoki pallawangenna mangaribie issae. Iyanatu nangka yaseng sempajang sunna awwabin. Karena istimewana iya wettuewe. Tania sempajanna wettue. Jadi cuma karena salat enam rakaat di situ nilainya sama dengan 12 tahun. Iyana wettu macipi kaminang makanja he. Apa ennenni rakanna sempajang tajama pallawangenna mangaribie issae, maka Nabitta pada ko massempajang sunna ko 12 taung ettana. Iyaddampengengngi dosamu 50 taung ettana. Makanya disebut salat sunnah awwabin, sekaligus disebut salat sunnah taubat. Tapi iya wettue meloe sijangnge, iya ko tulle massempajang sunna 20 rakanna, bukan enam, 20 rakaat, pallawangenna mangaribie issae, makkeda Nabitta, "Banallahu lahu baitan fil jannah," laibangungekko istana ki lalenna suruga. Tapi 20 rakanna pallawangenna mangaribie issae. Tulle ga jama iyaro. Itu. Ini waktu, Pak. Ini waktu. Dena istilahnya, Kak, memang itu maghrib isya sebenarnya adalah waktu sholat di situ yang sedikit itu. Waktu sempajang. Sebelumna iyaro waktu mangaji. Melo labu matanna essoe, waktu tapakkoro, waktu sikkiri. Aja tassempajang okkoro, nasaba napemmaliangngi Nabitta. Apa lima tu wettu pemmali te massempajang. Jujung matanna essoe pas mabbua tengnga. Yang kedua, ri wettu macella'na matanna essoe gangka lebu sisenna. Makanya dari situ, yako macella'ni matanna essoe sekitar 7 menne, idi pegawai sara upoda memangngi. Idi pegawai sara, yako macella'ni matanna essoe sekitar meni mappassalawa, ka mappangaji karo mappassalawa'e 5 menne to. Iyaro ko mappassalawani, alaki Korang. Tabacai wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Poda memang ni dipakai syarat. Apa iya to siro urusanna? Mappangaji. Jadi iya ko nadapi mappassalawani, alani Korang. Ko mota apala, makanya ko malaki Korang. Apa de tu napada appalanna, Iya ko yapala sibawa ko yakkatenni Korangnge dibaca. Namu yapala. Magai. Makkedai Nabitta, menyentuh Al-Quran itu 2000 hasanat. 2000 appalanna nappai muakkatenni Korangnge. De'pa mubacai. Iko engka tau makkeda wapalamo, de, sisalai. Apa menyentuh Al-Quran itu pahalanya khusus. Mo de'pa dibaca. Makanya engka tu tau name jokka nakarawa Korangnge de nabacai, tapi makalasi tosi ya tu. Itu aja tosi na tuli pakkoro. Iyana tu ampai tau panrita biasa nataro Koranna ko sideppena pintu massue pole bolana. Okkoro nataro, kada napalenna limanna, okkoro Korangnge. Kemudian nettokangngi ati, makkeda, "De'pa usempa baca, rewe'pa matu." Dia cuma mengambil berkahnya dengan mendapatkan 2000 hasanah. 2000 appalanna, Pak. Jadi itu Korangnge barakka loppo. Kemudian magi na eppa e surah. Wal-laili dengan wasyams itu sideppe. Dua surah yang berdempetan. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas juga dua surah berdempetan. Iya ko iya tu nabaca tauwe, itu para ulama kita mengatakan begini, itu di ilmu hikmah. Siapa yang membaca empat surah ini sebelum matahari tenggelam di waktu sore, maka rezekinya seperti air hujan. Pada wae bosie dalle'na de napettu. Apa sitonra-tonra Puang Allah Ta'ala dalle'na, de'pa naselesai itu kasi pole. Itu jaminan, Pak. Makanya tau panrita makkeda, iya ko lino melo murusu, eppamo wettu mujagai. Eppami wettu. Macawe tama mangaribie, pallawangenna mangaribie issae, melo tama subuh, imonrinna subuh lettu wettu suru'e. Jagai banni ero eppae. Iya ko mujagaini iyatu eppae, insyaallah malomo pakkalinongnge murusu. Iyanatu nengka tau panrita makkeda aja murewe pole masigi ko pusa mopo. Iya sepusa. Iya ko de'pa muitai tanae pusa mopo tu asenna. Yopo idi napettamopi atau luppa'na. Engka lalo pappasa de'pa nano passempajang subuh engka ko pasae lala matanna. Ini ga. Pekko tenna de na melo jaji jama-jama. Oke. Apa de'pa nibukka pintu dalle'e nalabe. Makkiro. Ini nih yang saya harus luruskan ini supaya napahami tauwe. Iyanatu ampai natte Nabitta maele te lao pasae, manessani tu hadesana. Aja mu maele ladda lao pasae. Na de na maele te lao makkokkoe, pettakapa engka memenni. Engka pasa ko Sidrap pae ko tette 2 wenni liwa irona. Pasilellu pabbalue lao mala iyaro baranna bawae tauwe, kaka wae de ada. Mega piawasa teko wenni massentere de na massulara ponco mani silellu-silellu ka Muhammad. Palellu dalle iye. Tapi de to ko siwa di. Iye. Iya he. Sikasi sitonra maneng tu. Magi iyaro paddissengengnge ko tau panritae nabagei. Ada ilmu tasawuf, ada ilmu fikih, ada ilmu tafsir, ada ilmu hadis, ada ilmu hikmah. Magi natabbage, apa nattengi pasigaru-garu. Salah pahami matu te, iya ko larangan ilmu fikih itu pasti lima. Haram, makruh, lima hukumna, untuk larangannya kan ciddi ni, haram ni. Ya makruh kan tania larangan. Jadi nakkeda te makruh tu tania larangan, cuma parenta mi de mupigau'i. Sisala? Iya ko makkedai haram berarti larangan. Iya mi ko makkedai makruh berarti parenta sunnah de mupigau'i. Yasengngi makruh. Makanya ko meki tama masigi'e, na aje atautta tapalaiyolo sunnah asenna. Tapi iya ko aje abiota makruhi. Makkiro. Jadi yasengnge makruh, de tapigau'i sunnae. Iyana riaseng makruh, bukan manolak ya. Iya ko manolak sunnah, wah, itu haram. Ko itolak, tapi iya ko de nipigau sunnae, makkedai makruh. Jadi iya ko sunnah ikerjakan lolongengngi pahala, iya ko de nijama rogiki. Iya tosi ko makruh, iya ko ipigau'i de to madosa, rogiwi. Tapi iya ko ijamai, asenna iya ko ijamai, rogiki, iya ko de nijama lolongengngi appalang. Itu sibalikanna. Ko makerro. Apa yasengnge makruh kebalikan sunnah. Iya ko tamaki masigi aje atau tetap palaiyolo sunnah. Iya ko aje abio makruh. Iyana naruba tauwe paccaramae sesa, mancaji bid'ah. Kalimat makruh dirubah menjadi bid'ah. Jadi makkedai sunnah dan bid'ah. Itu? Coba gare, ladde nallesse. Apa iya ko makkedai bid'ah, naraka cappana. Iya ko makkedai makruh, demi nalolongeng pahala. Itu ladde nasisala. Iyana ampai mega ustaz magampang patamai teranaka. Apa makruh dirubah menjadi bid'ah. Tapahang ya? Jadi, itani gare. Kaya lima niro napake, sunnah. Tidak melakukan bid'ah. Itani gare. Tenang masalah nih. Apa cappana kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Cappana bid'ah pasti neraka. Apa iya nakkedana tu bid'ah pasti neraka cappana. Apa haddesa itu makko kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Jadi iya mupigau nakkedana bid'ah, neraka natu. Iya natu cede-cede, neraka, cede-cede, neraka. Namo anu makruh mi neraka to. Padahal ulama dari dulu tidak pernah memvonis neraka orang yang melakukan makruh. Cuma rogi mi apa de nalolongeng appalang, de natama ranaka. Ini bahayanya ini. Jadi iya ti ampai kongka ustaz toli beteppui bid'ah mapeddi ulu. Kada iya maneng naje pasitonra-tonra itemi patamai ranaka. Iya. Karena makruh itu kan sebenarnya kebalikan sunnah. Pada meki dio, meki cemme, de tajjenne. Makruh itu apa sunnahnya to majjenne jolo nappa cemme. Meki manre de ta bismillah, makruh, nasaba sunnahnya ma bismillah. Jadi nakkeda makruh, sunnah de tapi gaui. Ya, tapahang ya? Oh, maka ega, Pak, puraki massempajang issa, de ta sempajang sunnah, makruh iya tu. Karena sunnahnya sholat sunnah. Nah, makkiro. Maka tidak, jadi semua sunnah kebalikannya pasti makruh. Iya mi ko kebalikanna wajib berarti haram. Iya ko mubah, itu persoalan biasa nih. De nakennai hukum. Makkiro, naiya mi dasarna fikkiwe. Haram, wajib, makruh, mubah, dan sunnah. Dasarna fikkie, ilmu fikih. Iya ko dasar ilmu hikmah, pemmali. Tabedakan ya? Jadi iya ko makkedai ilmu fikih, hukum berarti lima. Tapi iya ko makkedai ilmu hikmah, berarti pamali. De nakkeda makruh, makkedani pemmali. Jadi iya nengka istilah pamali, berarti ilmu hikmah itu. Aga yaseng pamali? Iya ko mupigau'i, de mumadosa, tapi napangaruhi kehidupanmu. Nah, iyanatu nakkeda pemmali mala anre, yajjulekkai anrewe. Engka manu okkiolo tenang ke bale koro, bale meyala, tapi ke makkoe. Pada eskavator limanna. Pakatu tau manre makkoro. Pada eskavator limanna maliwang, nattian nabitta. Itu ilmu hikmah. Makkeda tau panrita riolo, pemmali. Magi nakkeda pemmali? Iya ko engka tau mala anre napalliwangi limanna, iya tu tauwe ko dalle'na, naurusu pa nappa wedding nalolongeng. Tapi iya ko koemi yolona nala, tauwe murusukengngi dalle'na. Itu hikmahnya. Iyanatu nakkeda tau matoa riolo pemmali, nasaba iya ko mupigau'i deje tu mumadosa, napangaruimi kehidupanmu. Makanya mega tu pemmali gattu sessai saliwa pabbenni, sessai saliwa bola, pemmali sanre ko do pintue, pemmali buka jendela narekko pangaribi, pemmali masserri ko wenni, pemmali yalluluka. Itu pamali karena masuk ilmu hikmah, bukan hukum. Bedakan itu. Jadi makkitu, jadi naiya nabi istilah pemmali mega de napahangngi. Degaga tu pemmali bid'ah, tama siranaka. Itu kare. Karena beda hukumnya. Jadi iya ko ilmu hikmah na tu makkoro, magi makkunrai ko manre de nawedding nabukka timunna. Ko makkemai. Iya miko natimpu inanrewe nabukkai. Iya ko makkemai natutup. Itu tidak boleh membuka. Laki-laki kan tidak berlaku itu. Iya ko makkunrai manre kai pakomi. Jangan wedding ka. Kapo tu makkunrai macceppa-ceppa. De, yattengngi makkunrai pemmali. Magi napemmali? Itu hikmahnya ada. Iya ko engka makkunrai manre na de to nabukkai timunna ko makkemai, botting paru tu lakkainna. Lettu matoa tu. Tapi ko yaseng timu riase'na makkunrai sisambu tu timu yawana. Jaji ko tattute tu ko makkemai, namu iya tu yawae tattutu to. Makkiro maksudna. Tapahanni? Yampai makkedaka botting paru, paddiseng lada ya pahe. De napahangi tauwe. Itu ilmunya. Makanya ilmu hikmah itu karena ada manfaat dan tidak bisa ditemukan kecuali orang yang mengamalkan secara istiqamah dan dibukakan pintu kasyaf. Magi tau panrita loro ni semaneng sikiri'na asewe. Asenna asewe, nabinna wae, sikkiri'na batue, magi disseng maneng. Nengka mettopa paddisengenna. Makkeda pekko carana? Sikkiri ibaca ko to melo matinro. Bacai la ilaha illallah ka 40 kalimat terakhir. Paggennai 40 sona berturut-turut. Meloki matinro sibako motoki. Insya Allah, ya ko nabukkarengngi Puang Allah Ta'ala, kita akan dengarkan suara-suara yang ada di dekat kita itu. Itu dari dulu ulama tahu. Karena dia amalkan. Opo nak monrie, suara HP mi nangkalinga. Ini yang orang tidak tahu, Pak. Kenapa dia bisa tahu kalau ziarah kubur? Kenapa dia bisa tahu? Makkeda iya tauwe, engka paddissengeng akkenna. Engka kitta nasalai. Itu yang secara logika tidak bisa. Tapi kenapa dia bisa tahu? Itu karena ada ilmunya, Pak. Saya kemarin ditanya salah satu jamaah, "Pak Ustaz, engka tau Pak Guru ka makko tapi de walai. Kamai nasa de nasempajang." Nah, kuasalani itu. Makkeda magai, ka iya riasengnge paddissengeng, tette'i paddissengeng. Ambil ilmunya, tapi aja muaccori dena nassempajang. Apa iya ko iyapa muali paddissengenna te ko massempajangi, manrasani tu ko magguru ko kedokteran, apa mega dottoro tania selleng. Makkiro, Sayyidina Ali karamallahu wajha itu engka gurunna Yahudi. Mammusu ite naruntu'i gurunna lao mammusu, napodangi anak gurunna, nasengaja lalo munu iya gurukku tu. Naseppiku carana, nammusuki siba, nasa hindari ni. Gurukku iyaro. Saking tingginya penghargaannya kepada gurunya. Manessa Yahudi, namammusuni, nakkeda aja kasi muani, gurukku tu iyaro. Narewa mani te pole mammusu naseng. Aga memang napaggurungeng ko je, maje nengka Yahudi naseng gurummu. Naseng desa wita asue sitinro-tinro, nameka missengnge makkeda kega asu ballega okkoe. Na de missengngi. Apa makkeda pekko carana itanre asue ko ballegai. Lau tanai manenni sahabatku de gaga missengngi. Engkami ciddi sahabatku podanga kadang katu koro Yahudi pakkampi asu makai gasunna. De je naisseng bela laono mutanaiwi. Pak mela da ko missengngi. Laoni Sayyidina Ali makkutana makkeda, "Wedding ga itanre, isseng ga tanre asue ko ballegai?" Tappa makkeda Yahudi magampang. Gampai tanrei, makkeda Sayyidina Ali, "Aga carana?" Nasa iya ko temei nakkai ajena siwali, ballega itu. Iya ko depa nakkai itu, depa naballega. Iyanaro paddissengeng nala ko Yahudie, nahargai ladai gurunna. Itu luar biasanya, Pak. Sayyidina Ali karamallahu wajah. Makanya sebenarnya ilmu itu dimanapun alai makkeda natau beleni jero, de namarigaga, engka paddissengeng nataro Puang ko tu. Pasti ada hikmah di situ. Aja na natau, Pak, namo taneng-taneng engka toko tu paddissengeng. Cuma ilmunya yang diambil, aja taccori akhlakna ko majai. Kan makkiro, maka apa tiga tau naseng, engka tau koro Pak Ustaz, naisseng alena melo mate, napau, nasuro maneng anakna, tapi de nassempajang, nakku de hubunganna ilmu tau mate siba sempajangnge. Pada mi dottoro e, Pak, nampaki tudang okki olona nitaki nasai lambunna bermasalah ye. Na depa nakkutanangi, makkeda i jantunna masalah ye. Magi mabolongi wiring matanna naite nasa jantunna ye. Apa pengalamanna? Itu orang yang mengetahui ilmu seperti itu banyak. Namo de nassempajang, nasaba tania tau massempajang iya le paddissengeng akkoro, maddupa-dupang. Dari situlah kita harus belajar dimanapun kita berada. Aja takkeda musti mako, musti mako, wah, iyanatu namai kemakaega. Hei, de nanu, ini mahal bahaya. Saya itu setiap dimanapun, Engka tau panrita uruntu, tania tau panrita, saya mengambil ilmu itu banyak. Ada beberapa ilmu itu maderri ka manu, makkeda ternyata ilmu ini dulu saya anggap tidak bermanfaat, tapi ternyata di kemudian hari bermanfaat. Jadi, nakkeda gurutta, "Guru moko matterru, Nak, guru moko." Pada mitu anrewe, ala manemmui yolo, tapi isappai, engka tu makkeda makkasolang, aja numpake. Kan makkiro. Ada ilmu itu yang tidak, aja numpake, de to gaga anunna tu ko mupake. Ada zikir-zikir tertentu itu, engka sikkiri makkeda iya ku baca ko, aja numpake tu, sappai pammasena na Puang Allah Taala musappa. Kan begitu. Ndak masalah kita ketahui. Nasaba magai. Iya ku irissenni, itu kita bisa selamatkan diri. Makkeda, iya engka tau makkutana, makkeda engka je biasa ko magguru, aja muanu itu masalah iya tu. Selesai, yo pokoknya dirissa kada asikkiri, makanja tu kapang. Ini jadi masalah. Jadi, ilmu itu penting. Nah, tamani waktu suruh. Jolo, jolo. Jadi, ini empat tadi toh, empat waktu. Makanya, upasengi, dalam Islam itu, Pak, sebenarnya sederhana. Kehidupan dunia, untuk mengejar kehidupan dunia itu sebenarnya de' namasussa. Yang penting tulle telaten. Makanya na makkedaka, sempajang kaminang makanja ijama, iyana pallawangenna mangeribi issae. Salah satu doanya Nabi. Nillau mitu Nabitta, alengngi ibadah ummakku, iya cedde'e mi najama namega sele'na. Ah, iyanatu nangka yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Kega yaseng? Iya ko tajamai sempajang sunna awwabin ewe, 12 taung ittana irekengngi massempajang sunna. Berarti iya ko siulengngi tajama, 30 kali 12, berarti 360-na ya. 360-na taung tercatat amala'ta massempajang, padahal nappaki siuleng tuo. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Tapahangi? Iya ko de' tapahangi makkunru tongeng. Iya. Malomo. De' je na marajing ijama iye. Naiya sempajang sunna awwabin e, Pak, weddingngi parewa lao bolae. De' namo de' nokko masigi ijama, purani massempajang mangaribi. Massempajang sunna monrinna mangaribi, rewaki lao bolata, okkopi bolata tajama enneng rakanna. Jaji, iyami ko sempajang sunna isyraq, hampir semua ulama mengatakan tidak boleh. Nasaba makkedai Nabitta, sesudah sholat subuh tidak meninggalkan masjid. Itu, jaji monroi. Magi na to monro, palabai jolo malaika e menre malaporo, nappaki madde idi. Pala yolo malaika e madde, yopo ko yoloki madde, nakkutana Puang kenroi atakku, nasaba kene ko bolana. Gitu. Yopo ko kamupi ko masigi e, naseng kamupi mas tapakkoro masikkiri ko bolamu ko, makkeda Puang Allah Taala, iya apa paggennekeng dalle. Iya pemmalingi asennang. Yo, pokok engka nasokani lado koro pasasi lalu-lalu sappa anu nasai. Atakku si. Kan makkiro. Ini penting. De' to gaga, de' to kodi. Mata pala kajena komedi masiang. De' gaga. Dari situlah kenapa semua ibadah itu kan agama aja magampang, Pak. Makkedaki, wah, sogi anu nasaba magala memangngi makkareso, ih, tania. Makkeda sogi anu nasaba mabbalui makko de. Iyanatu ampai magi nengka yaseng massidekka, magi nengka yaseng membagi rezeki kada orang. Nasaba de gaga tau sogi ale-ale, Pak. De gaga makkeda sogi anu aga najama. Makkeda mabbalu bahan bangunan, na Puang Allah Taala mi jellokangngi atinna tena lao mabbalanca ko tu, mako natutu atinna tena de nalao mabbalanca ko tanpa paja sogi. Nokko mi aro pole dalle'na, de gaga dalle ipapole tu, de gaga bantuanna tau. Bantuan manusia dan bantuan Allah. Bettuanganna Puang Allah Taala mi pattujui atanna lokko tu. Ih, makkeda mabbalu bahan bangunan ka, maega memang ubalu, ako de natarala. Aga mapigau, tana bangkerro. Cicila melo iwaja na dega pangelli. Iyanatu maega, engka manemmui balu, maderri ta tu makkeda, eganna pabbalu Indomie okko Pasasiwa, magi nengka konro ta mabbalu lo temmelli Indomie, na eganna na pabbalu Indomie naliweng, karena ditunjukkan hatinya makkeda okkoro Pak Puang Allah Taala matoro i dalle. Kan makkiro. Makanya itu parentana agama de nakkeda poleangengngi dalle bainemu, makkedami mencari nafkah. Tabahani, sapparengngi dalle bainemu, de itu ni dilakkai makkeda poleangngi dalle bainemu de. Makanya kewajiban suami mencari nafkah, bukan membawa nafkah. Apa iya dalle urusanna Puang Allah Ta'ala, iya urusatta majjama sibawa millau doang. Iyo po idi malasa uluki apa urusanna Puang melo yurus, makkeda siaga sele'na, mapeddi ulu memekko. Apa meko male urusanna Puangnge, duami urusammu. Illau doang ko muberusaha, sisanya alengi Puang Allah Ta'ala na murusu. Iyo po idi tappa iyaro ireke injo cappana, makkeda Puang Allah Ta'ala, na urusakku iya tu, mapeddi ulu memekko. Jadi panajjama narekengi, salah memangngi. Jadi pammulaiwi jolo, illau doangngi, minta petunjuk, nappa tapammulai, Puang Allah Ta'ala pappaleteangengngi dalle. Makkuami tu. Apa depa na to jaji nabage itu. Maka je gampang tu kehidupannya, de na tamalasa ulu. Yo pui di puah. Tappa irekeng, siko ulolong, siko mati, sisenna sama denganna salah. Oh, mapeddi ulu ni. Nasalahkan ita, gilinnya nasai bali balukku sije pakoaka. Pura memang itadde dua ngasso tiada si pole magguru. Lala i matanna temmite nasai, napasullaka memang mata. Sisenna de nirita, nasa de meto nangka nita ka. Tau malasa memang tu iya tu. Tapi de to gaga kodi. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan tentang masalah kehidupan. Iya bamoro, Pak. Iyanatu ampai mega tu pengaruh-pengaruh lino itu tertarik ke ilmu hikmah. Makanya istilah pamali itu sitengona penting sekali. Tapi aja tangga iyaro pamalie madosa te, de na madosa. Pona jamai. Cuma napangaruimi kehidupanna. Jadi nengka tau matoae pemmali, aja takkeda madosaki de, makkedani ongka faktorna ko kehidupakku ye. Iyanatu kada pemmali yalluluka waju jipakewe nasaba nataha dalle 40 essona. Makkiro, pemmali masserri te ko wenni karena malaikat rahmat keluar. Ka makkiro, napengaruhi maneng iya tu. Iyanaro nakkeda pemmali. Kemudian kalau tasawuf, dia pakai mustahab, akhlak. Jadi ko standar tasawuf pasti matanre ladde nasaba adab. Iya makkedai pattasawufu e, iya ko engka wajujummu masiri ko pake siruntu Pak Bupati, mesti najalalo mupake massempajang. Apa mupakalebbi mopi tu bupati ni Puang Allah Ta'ala ko mupake. Makkiro, itu bahayanya, Pak. Itu ko pattasawufu na mabbicara, mapeddi ulu ni. Nasaba standarna akhlak, taniana standar hukum. Jadi makruh dengan haram sama kedudukannya, tidak boleh. Makkiro, pada ko engka canrita makkeda cecca ladde warna ridie, masengi memang sandala ridi lao siruntu. Pak makkedaki, majai matu nyawana nita sandalaku maridi. Makkitu, karena kasih sayangnya makkeda ko engka aga-aga, namo de na cecca ladde Puang Allah Ta'ala, iya ko engka na anu natia, aja mujamai. Itu akhlak dalam tasawuf. Makanya itu pattasawuf bu najaga betul itu. Kali nol matteru iya tu ko engka masalah. Nappai memang sempajang liwa tau na makkeda maga dia paccingekku magani. Apa magai? Naita maneng Puang Allah Ta'ala carepaku. Najagai maneng iya tu. De na, nasaba berat timbangannya. Iya ko tafsir menjelaskan kaidah-kaidah, menjelaskan makna-makna. Pasti banyak pendapat. Apa iyaro Korangnge pada cahaya, engka tikkengi pole okkoe, engka to tikkengi cahaya pole okko, engka to okkoe, pada lainni. Padahal pole okko manemmiro. Jadi Al-Quran itu seperti cermin yang pecah. Engka male rappa'na lokko, engka male rappa'na lokko. Matu ko suruh monri pasiruntu. Oh, cocok manemmui. Nasaba dia menangkap ilmu, makanya itu patafsere makkedani, "Yang saya pahami tentang ayat ini begini." Iya nengka patafsere makkeda, "Menurut Allah begini," wah, tau sombong na iya tu, Pak. Nasetarakan ilmunya dengan ilmu Allah. Iyopomi ko makkeda, "Yang saya pahami," berarti ilmunya dia tangkap dari menangkap ilmu Allah. Ke makkiro. Jadi ko pada makkeda, "Iya laoka mala wae, wae aqua wala ko bunga jarejeng upake, engka to pake passero, engka to pake kacang, engka to pake maega rupanna." Makkeda, "Iyami ya wae wala." Begitu juga ayat-ayat Al-Quran. Jadi ko baca kitab sere, aja na tattumpu pikiratta makkeda, "Makkuani." Iya na mega makkokkoe makkasolang menurut Rasulullah, padahal menurut alena. Ini yang bahaya. Haddesa nabaca, nappa natafsirkan sesuai keinginannya, padahal tidak begitu awalnya. Ini yang banyak menyesatkan orang, Pak. Itu makanya ko iya tu ndak berani. Ulama kita mengatakan, "Yang saya pahami hadis ini begini." Makanya saya sendiri itu ndak berani baca hadis kalau tidak ada pembimbing. Bahaya itu, Pak. Baca hadis tidak ada petunjuk langsung itu susah. Karena ilmu memahami hadis itu rumit. Maka apa tau tappa mala kitta, tappa nabaca, nappa makkeda menurut Rasulullah, padahal pahamna mi alena. Ini yang bahaya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.